Dia suka sama lu. Tapi gimana dong? Emang kenapa sih lu sama si Samsul? Kelihatannya kayak nggak cocok. Ayah sih nggak demen, Bang. Ayah mah denger kata orang tua. Kan bapak ayah kan bengek. Kalau bengek kambuh lagi, ayah juga yang repot, Bang. Kalau emang ada jodoh sama si Samsul, ya udah lu terusin. Abang gimana sih? Ayah itu nggak demen. Nah kalau emang lu ada jodoh sama gua, nggak jadi masalah. Segala sesuatunya kan yang di atas yang nentuin. Iya sih, Bang. Gua tahu lu nggak suka sama gua karena gua pengangguran. Dari dulu juga ayah tahu abang pengangguran. Maaf ya Rokaya, kalau boleh gua ngagul, gua biar jelek begini, kelihatannya miskin begini, titel gue sarjana lu jangan anggap remeh gua. Dulu abang bilang sama ayah titelnya cuma SD. Ya maksud gua sarjana SD. Ya, Bang. Lu bener-bener masih suka sama gua nih? Iya, Bang. Gue juga sebetulnya 100% masih suka sama lu. Masa Tapi sih? apa mau dikata dong kalau emang ini bukan jodoh kita. Rokaya. Abang benar suka sama ayah, Bang? Sumpah, biar sampai dedek nih gue. Ngapain sih gue buat bohong sama lu? Sekarang apa tanda cinta lu sama gue? Apaan dong? Maksud gue? Oh, yang ini aja ya, Bang. Yang mana kayak yang penting nyeblok. Merem dong, ayo.